Haia, enw fi yw Canon. Enw fi di Gwenllian. Fe Newid i Cydweld Meirion Glyndŵr. A dwi'n troi'r Gymraeg pan mae'n rhywun o Loegr yn dod mewn i'r Dafarn. Dwi wedi bod yn siarad Cymraeg o flaen pobl Saesneg erioed. Yr unig reswm dwi'n siarad yr iaith ydy mwyn sicrhau bod Janet a Paul yn cael amser drwg ar gwyliau nhw yn Aberaeron. I mean, come on. Pwy maen nhw'n meddwl yw nhw? I speak English at home with my parents, ond dwi'n newid unwaith dwi'n clywed sibrw bod yna rhywun di-Gymraeg o gwmpas. Mae jyst yn draddodiad yn rwan. Na. Sgennai ddim diddordeb yn yr Eisteddfod o gwbl. Mae dal rhaid fynd i sicrhau bod y turistiaid yn yr ardal yn clywed ni'n siarad Gymraeg. Specifically, i annoio nhw. Dyna'r unig reswm. Dwi wedi bod yn neud hyn wan am blynyddoedd. Dwi'n rili'n cofio pam. Na, dwi'n meddwl na i stopio. Dwi'n gwybod os gallai fod yn onest.